Amnis Apis tacuit, factum mīrābile cūnctōs mōverat, inrīdet crēdentēs, utque deōrum sprētor erat mentisque ferōx Ixione nātus. Ficta refers nimiumque putās, Acheloia, potentēs esse deōs, dīxit, sīdente atimuntque figūrās. Obstipuēre omnēs, nec tālia dicta probārunt, ante omnēsque Lelex animō mātūrus et aevō sīc ait: Inmēnsa est fīnemque potentia caelī nōn habet, et quidquid superī voluēre perāctum est. Quoque minus dubitēs, Tiliae contermina quercus collibus est Phrygīs, modicō circumdata mūrō. Ipse locum vīdī, nam mē Pelopēia Pītheus mīsit in arva suō quondam rēgnāta parentī. Haud procul hinc stagnum est, tellūs habitābilis ōlim, nunc celebrēs mergīs fulicīsque palūstribus undae. Iuppiter hūc speciē mortālī cumque parente venit Atlantiadēs, positīs cadūcifer ālīs, mīlle domōs agīre locum requiemque petentēs, mīlle domōs clausēre serae, tamen ūna recēpit, parva quidem stipulīs et cannā tēcta palūstrī, sed pia Baucis anus parilīque aetāte Philēmōn, illa sunt annīs iūnctī iuvenālibus, illa cōnsenuēre casā paupertātemque fatendō effēcēre levem nec inīquā mente ferendō. Nec refert dominōs illīc famulōsne requīrās, tōta domus tuō sunt, īdem pārentque iubentque. Ergō ubi caelicolae parvōs tetigēre penātēs, submissōque humilēs intrārunt vertice postēs, membra sene expositō iussit relevāre sedīlī. Vōs super iniēcit textum rude sēdula Baucis, inque focō tepidum cinerem dīmōvit et ignēs suscitat hesternōs, foliīsque et cortice siccō nūtrit et ad flammās anima prōdūcit anīlī, multifidāsque facēs rāmāliaque ārida tēctō dētulit et minuit parvōque admōvit aēnō. Quodque suus coniūnx rigō conlēgerat hortō, truncat holus foliīs, furca levat ille bicornī sordida terga suis nigrō pendentia tignō servātōque diū reseccat dē tergōre partem exiguam sectamque domat ferventibus undīs. Intereā mediās fallunt sermōnibus hōrās, sentirique moram prohibent. Erat alveus illic fagineus, dura clavo suspensus ab ansa. Is tepidis implitur aquis artusque fovendos accipit. In medio torus est e mollibus ulvis inpositus lectos ponda pedibusque salignis. Vestibus hunc velant, quas non nisi tempore festo sternere consuerant. Sedet haec velisque vetusque vestis erat lecto non indignanda saligno. Atque ubuere dei mensam succincta tremensque ponit anus, mensae sed erat pes tertius impar. Testa parem fecit. Quae postquam subdita clivum sustulit, aequata mentae tersere virentes. Ponitur hic piccolor sincerae bacca Minervae, conditaque in liquida corna autumnalia faece, intibaque et radix et lactis massa coacti, ovaque non acri leviter versata favilla, omnia fictilibus. Post haec caelatus eodem sistitur argento crater, fabricataque fago pocula, qua cava sunt, flaventibus inlita ceris. Parva mora est, epulasque foci misere calentes, nec longae rursus referuntur vina senectae, dantque locum mensis paulum seducta secundis. Hic nux, hic mixta est rugosis carica palmis, prunaque et in patulis redolentia mala canistris, et e purpureis conlectae vitibus uvae. Candidus in medio favus est, super omnia vultus accessere boni, nec iners pauperque voluntas. Interea totiens haustum cratera repleri sponte sua per seque vident succrescere vina, attoniti novitate pavent manibusque suppinis concipiunt paucisque preces timidusque Philemon et veniam dapibus nullisque paratibus orant. Unicus anser erat minimae custodia villae, quem dis hospitibus domini mactare parabant. Ille celer penna tardosa aetate fatigat eluditque diu. Tandemque est visus ad ipsos confugisse deos. Superi vetuere necari, dique sumus, meritasque luet vicinia poenas. Impia, dixerunt, vobis inmunibus huius esse mali dabitur. Modo vestra relinquite tecta, ac nostros comitate gradus, et in arduam montis ite simul. Parent ambo baculisque elevati nituntur longo vestigia ponere clivo. Tantum aberrant summo, quantum semellire sagitta missa potest. Flexere oculos et mersa palude caetera prospiciunt, tantum suat icta manire. Dum quia mirantur, dum deflent fata suorum, illa vetus dominis etiam casa parva duobus vertitur in templum. Furca subire columnae, stramina flavescunt aurataque tecta videntur, caelataeque fores adopertaque marmore tellus. Talia tum placido Saturnius edidit ore: Dicite iuste senex et femina coniuge iusto digna quid optetis? Baucide pauca locutus iudicium superis aperit commune Philemon. Esse sacerdotes delubraque vestra tueri poscimus, et quoniam concordes egimus annos, auferat hora duos eadem, nec coniugis umquam busta meae videam neu sim tumulandus ab illa. Vota fides sequitur, templi tutela fuere, donec vita data est. Annis aevoque soluti ante gradus sacros cum starent forte loquique narrarent casus, frondere Philemona Baucis. Baucida conspexit senior frondere Philemon. Iamque supergeminos crescente cacumine vultus mutua dum liquetur et debent icta, valeque o coniunx dixere simul, simul abdita dixit ora frutex. Ostendit adhuc Thyneus illic incola de gemino vicinos corpore truncos. Haec me non vani, neque erat cur fallere vellent, narravere senes, equidem pendentia vidi serta super ramos, ponensque recentia dixi: Cur ad eum di sint et qui coluere colantur?